Tara, luto tayo ng sinigang na ipon. Kamatis. Onion leaves, bebe. Higid mo pa. Uncle. Leeks, tita. Piling haba para mabango. Okay, let's go. Oil. Yes, kamatis, sibuyas, luya. Mami, tubig. Onion leaves. Ipon, uncle. Yan, please like and share. Papalo na rin para patuloy pa akong gumawa ng mga quality content. Salamat for watching. Uy, kain na po. Kainan na.